Dir Iech schonn eemol d'Fro gestallt, wéi mir esou séier Noriichten a Biller aus der ganzer Welt op der Tëlee kënne weisen? Eng zentral Roll spillen dobei international Noriichtenagencen. Hiren Haaptbusiness ass et, aktuell Noriichte vun Evenementer, déi op der Welt geschéien, de Medienhaiser esou séier wéi méiglech zur Verfügung ze stellen, fir datt si se direkt kënne verschaffen. An och hei zu Lëtzebuerg gëtt et esou eng, déi an der ganzer Welt operéiert. D'Enex ass virun 30 Joer gegrënnt ginn a feiert elo hire Gebuertsdag. Grond genuch fir bei eis Nopere bis laanscht kucken ze goen an och mat hinnen iwwer d'Konkurrenz an deem Business ze schwätzen a wéi si et fäerdeg bruecht hunn, nach ëmmer ze bestoen. De Philippe Dondelinger. ENEX, European News Exchange, hunn hiren Headquarter hei bei eis um Kierchbierg. Et ass hei ewou d'Noriichten aus der ganzer Welt zesumme kommen an dann un hir Cliente weidergeschéckt ginn. Den Direkter Adrian Wells erkläert eis wéi esou eng Noriichtenagence genee fonctionnéiert. ENEX ass eng weltwäit Noriichtenagence. Mir fonctionnéieren, andeems mer ganz vill Partnerschafte mat aneren Noriichtestatioune weltwäit hunn. Amplaz datt mer eis eege Kameraleit a Journalisten hunn zu Paräis, Berlin oder Shanghai, hu mir Kooperatioune mat Agencen an deene Länner. Déi schécken eis d'Material a mir schécken et da weider un all déi aner. Signal is quite good, let's record. Viru kuerzem hu si 30 Joer Gebuertsdag gefeiert. Eng Geleeënheet, fir och emol hir Clienten aus der ganzer Welt kennenzeléieren. D'Stéphanie Kieffer huet d'Gebuertsdagsfeier organiséiert. En Event, wou hir Clienten emol eng Kéier hannert d'Kulisse konnte kucken. Es war ein großartiges Event für uns und wir waren auch seit 10 Jahren das erste Mal noch mal hier in Luxemburg und konnten unseren ganzen Partnern unser Büro zeigen und auch Luxemburg vorstellen, was Luxemburg überhaupt ist. Viele kommen ja aus der ganzen Welt hierher. Aus China hatten wir einige Gäste, aus Nigeria, aus natürlich Europa, dann Südamerika, Nordamerika. Und es war schon besonders für uns, ihnen halt auch mal zu zeigen, wo wir sind, wie wir sind, wie klein wir sind oder wie groß wir sind. Hier auch unser Newsraum und das war ein tolles Erlebnis für uns. Ugefaangen hat alles virun 30 Joer eng Kéier beim Kaffi, wou de Grënner Nic Jacob mat der Idee koum, de Medien esou e Service unzebidden. Nic came up with the idea. Den Nic ass wéi et schéngt mat der Idee komm, déi op enger Enveloppe notéiert war an duecht, et gëtt dach bestëmmt e Wee fir eng kommerziell Kooperatioun. Hien huet et opgeschriwwen, u sech war et eng Zerwéit, keng Enveloppe, an huet du mat anere Leit aus der Branche geschwat, déi him och zougestëmmt hunn. Hien huet et u sech de ganze Puzzle zesummegesat. E Luef un hien. Mir ruffen dee Mann un, dee virun 30 Joer eppes an d'Liewe geruff huet, wat et haut nach gëtt, den Nic Jacob. Fréier, virun Enex, huet hie bei rtl Plus d'Noriichte gelies. Haut genéisst e souzesoe seng Pensioun. De Gebuertsdag hat hie sech net entgoe gelooss, op 30 Joer dierf een houfreg sinn. Houfreg jo, mee am Ufank, ech hu vun Ufank un dru gegleeft, mee ech ginn awer zou, datt et am Ufank immens schwéier war, well dat war fir Sender zwëschen Tokio an New York a Lëtzebuerg an a Köln an esou weider ënnert een Hutt ze bréngen, kanns de der virstellen, datt dat net einfach ass, well do sinn d'Intérêten dach Total verschidden, d'Sprooche verschidden, mee ech si frou, dass dass et dat nach gëtt, grad hautdesdaags, wou d'Welt auserneeflitt. Mir hu Partner a Russland, mir hu Partner an der Ukrain, mir hu Partner an Israel, An dat war nach ni esou wichteg, esou eng Organisatioun, wéi hautdesdaags. E Mann, deen eng Visioun hat an trotz Konkurrenten u seng Iddi gegleeft huet. An do ass d'Konkurrenz 2023 nach méi grouss ewéi an den nonzeger Joeren. Jo, et gëtt eng grouss Konkurrenz. D'Noriichten am Allgemenge sinn eng Kompetitioun. Et sinn eng ganz Partie aner grouss weltwäit Noriichtenagencen, déi u sech dat nämmlecht maachen ewéi mir. Et ass en aggressive Business. Wat mir maachen, mir probéieren alles liicht anescht ze maachen. Mir hunn do méi Power wéinst all deene Kooperatioune mat deenen aneren Noriichtestatiounen op der ganzer Welt. Amplaz selwer ze filmen, kënne mer Partner hunn, déi dat maachen an dann d'Material liwweren. stänneg op der Sich no Innovatiounen. D'Nicole Schramke ass schonn zanter Ufanks un mat dobäi a ka just confirméieren, Wann een um Marché iwwerliewe wëllt an aneschters wëllt sinn, muss een och de Clienten hire Wënsch nogoen. Han vuelto las inundaciones a la zona central de Europa. Zum Beispill bitt Enex hire Clienten och e sougenanntene Live-Feed un. Die Kamera haben wir hier, um Live-Aufsager zu machen für Lateinamerika. Wir haben 13 Partner da, Enex, und die machen News anders als die Europäer und die lieben halt eben live zu sein im Newsprogramm. Virun 30 Joer ass d'Idee mat den neien Technologien entstanen. Et wor d'Gebuertsstonn vun de Satellitten, wat deemools e séieren Transfert vun Daten erméiglecht huet. Den Nic Jacob erënnert sech, Et wor och e gréisseren Challenge. Mir hunn do eigentlech zu Lëtzebuerg Pionéieraarbecht gemaach, well digital Satelliteniwwerdroung huet et virdrun quasi guer net ginn. An mir hunn quasi d'Norm och festgeluecht, 8 Megabit pro Sekonn. An duerch de Satellit hate mer du Verbindung mat all deene Sender, déi Member bei ENEX waren. Wann ee sech dat virdru virstellt, D'Iddi ass eigentlech opkomm, mir hate keng technesch Verbindung zwëschen de verschiddenen RTL-Sender. Dat muss ee sech emol virstellen, ausser terrestresch Verbindungen, déi ganz komplizéiert waren. Dat kënnen jonk Leit sech haut mam Internet iwwerhaapt net méi virstellen, wat dat fir en Zirkus war. Duerch déi weltwäit Zesummenaarbecht an och engem Enex-Büro an Australien ass et hinne méiglech, 24 Stonnen op 24 ze funktionéieren. E wichtege Fulltime-Job fir eis Informatioune weltwäit. Wa mir weiderhin u verifizéiertem professionellem Journalismus interesséiert sinn, wäerten Noriichtenagencen ewéi Enex och an deenen nächsten 30 Joer ëmmer méi wichteg ginn.